Tangkhul Baptist Church Checkon Imphal wui ringkaphā salam khami eina ngasoda Jishu Khrista mingli salam sādalei. Na achina khare sāsāakha, kala TBC Checkon li ngasungngaiakha, ishiwui channel hili follow sāmilu. Kala azingli mikahai page bingla follow sāmilu. Ithumna wuklung sāmathākhuida, achiwui chānkaphā hi nganārumluishitsa. Saikorali sokhami ngasāranu. Khayāshi khangaiya pastor, home evangelist, board of deacon, kala rāzangda khaleiya member saikorali iwui ringkaphā ningkashi kachungkha phongshokdalei kajiya, hikathā aman saklāk kahai atam ilila chikā khami vang nathum saikorali Varivarāwui makhot sokhami tāshungmiranu. Aja ngathor ina share sākhangaiya khikhala jiakha, Lessons from Hagar. Hagar wui eina ithumna khi lesson samphangla, Hagar wui eina Varivarāna ithumli khi theikhangasak khangai leikhala kaji matangli ina share sākhangaina. I atam kasāngkha Hagar wui khararchan hi mathāda lam pamna, khayang lam yangna. A hi acham chakkashi mihaida, thāda miwui akharla yangpaikhuilaga khalei mi kada phaningsāna vo. Hagar wui vang mathāla, khamathā tui hāngkhami hi mi chungda maleithukida, ila a hi acham chakkashili zangda phaningsāna. Kha awui study hi sākha, Varivarāwui mina, chosen people na da claim sāda khalei ithumli, ana henmeida mathāmeida okthuida khalei kahāng nganāda, yangkashili pheokashakwui pangshap khalei chi theilaga, o hila share sākha kannāni kada ina khanganingna. Hagar wui mirin hi kachotwui atungli kachot, Meiteiwui paoroli kathāda hāngla, potlumwui mathakta mairen tappa, kachotwui atungli kharit namsang kaji chi awui mirinli samphanga vo. A hi khipākhala jiakha, a hi Egypt wui raoshinao akhana. Rao eina okthuimang maningla, akharanala maleikashi. Shanaowui mirinli akharana maleikashi hiya mirinli ringkaphā maleimada. Akharana lumda makasā, akharana maleikashi apreiva chi, mi mangālila maikhangkālaga mazatrarmana. Kakhayak, kachot, wukkhanangna kapema preiva akha ngasāya kaji ina hāngngaiya. Hagar hi khipākhala jiakha, Hagar hi ithumna Bible li yangakha, a hi Egypt wui raoshinao akhana kaji hi ithumna kathei samphanga. Laga kathāda ana Abrahamwui rao sāhaokhala jiakha, ithumna Genesis chapter 12 chi yangakha, kachangkhatta Hagar hi Pharaoh awungana khami china kaji Bible li mention masāmana, kathālala scholar kachungkhana hānga. Ali gift sāda Abrahamli khami raoshinao pāva china chi. Abrahamna, Abrahamwui atamli chamrei rāhaokada, a Egypt li tāpamkahaina. Egypt li tākapam atam tharan, apreiva Sarah hi achak mathāhaokada, Pharaoh awungawui awungnaobingna awungali ngalā khamathāva akha leida leiya da pao unghāng kaji eina, ana arui Sarai, ithumna Sarah jida, Sarai da hosai atam chila, Sarai chili ana hokkhuilaga awui dolanli khuizanghaowa da hāngda lei. Ithumna chi pākha chieina kathāda hāngla dolanli thanvāhaowa, kala awui mangā eina Abrahamli lumlāk eina sāi, Sarahwui mangā eina, awunga china Sarahwui akhara Abrahamli lumlāk eina sāi chi. Kala Abrahamna awui eina yao, muka, gadha, avu, raoshinao mayarnao gadha, kala ut kachungkhala samphanga chi. Chieina kathemabingna hāngthākha, Hagar hi Abrahamli gift sāda khamina. Hagarwui mirin hi haokaphok eina mina property akha thāda, sei hokli, ngashotnaoli khami thāda, Hagar hili Abrahamli mikahaina. Ana ningchāngda awui rao sāra kaji maningmana, kha awungana Abrahamli khamina da hāngda lei. Chieina ithumna Genesis chapter 16 hi ithumna pākha ithumna Hagarwui khararchan hi mathālāk eina hili kathei samphanghaora. Abrahamli hokakhui atamli Varivarana ali promise eina ngasoda hokhui kahaina. Nali kahak kayur akha sāngasakra da. Hokhui kahaina ana aramwui eina zatlaga Canaan ngaleili vāpam kahaina. Zingkum 10 chili vāpam kahaina tangda nao mapharālākthu. Nao mapharāthu kida Hagarli, sorry, Abrahamli apreiva Saraina hāng. Yanglu, Prohona ili nao shummihaira. Chieina iwui rao shanao hili ngasoakha awui eina nao samphangpaira. Abrahamli ana suggestion kasāna. Ili Varivarana nao shummihaoda nao mapharāthura. Varivaranava ngashitmi kahaina, nawui eina kahak kayur shokngasakra da ngashitmi kahai chi. Ngarai ngarailaga masamphangthu kida, mapharālākthu kida, aruiya plan akha sālaga akharali, hithākha iwui rao shanao akha lei. Ali nana ngasoakha awui eina nao samphangpaira da kahāng eina akharnala mayāhao. Chieina shanaopāwui khamayā, shanaopāwui khamayā mazangla kaja order na ikharawui apreiva sāphalungra da akharali mihao. Raobingli mina singda khalei hi kathāda singkhala jiakha, kharelila lemmet akha thāda, gift akha sāda mihaira. Aruila ngalānao akha rao sāda khalei Hagar chili, zingkum 86 kashung kahaiya kasāra chili awui apreiva sāhaolu da mikahaina. Ngalānaobingnala kachotda mi, kachāma mi ngasāsālala, kachichāwui ningkachāng maleida leira. Masamphangrarla, kha awui ningkachāng darkar masāleimana. Property akha thāda athumli sinlaga, na arui ikharawui apreiva sāphalungra da ali namda mikahaina. Chieina ana Abraham eina ngasokahai eina naovaihaowa chi. Naovaikahai eina aruiya Hagarna akhavai matheimithura chi. Bible wui athishurda Abrahamna Hagarli ngasopida naovaihaowa, kala naovaihaira da kathei eina akhavai matheithuwa. Khiwuivang, khareli rao sāda restriction leisāya. Aruiya Hagarla Abrahamwui apreiva sāhaoda, ala freedom kha samphangda leira. Chieina Sarana yuishihaowa. Oi, iwui raona ili matheithura. A eina, i eina thakngarai chāhaira kaji bhap eina ana ali yangkharinghaowa. Chieina akharali complain sākahaina. Abraham, ina nali khami Hagar chi ili matheimithura, aruiya naovaihaoda. Hi i maringphāthura. Hiwui ana hāngda khalei chi. Kala Sarana Abrahamli hānga, ili khayon kasā saikora hina nali tāranu. Aruiya Sarah hina complain sākahaina. Abrahamna Hagarli khuikida kahāngla maningmana, Hagarnala Abrahamwui apreiva sāra da ana ngapai kakhuila maningmana. Ana namphu eina akharava apreiva sāngasakhailaga, naowai kahaina, aruiya ili matheimithura, ili maushitthura, aruiya ali kasamhaolu kaji hi akharali complain sākahaina. Chieina akharana khi hāng, yo, raopāva nawui pāngli khaleina da, nana ningkachāng athishurda da, nana ningkachāng eina tangda sālu jihaoda, aruiya Sarahna Hagarli chakshilāk eina sāhaoda a mapam rarthura. A mapam rarthuda a yamhaowa ji. A yamkahai eina arui Shurwui lamhāngli zatda leilaga Prohowui kazingraona ali samphangda ali ngahānda, Sarahwui raoshinao Hagar, na kachiwui eina rāda kachili vāki jikhala? Sarahna ngahānkai, ishāchonmeina yamkazatna. Chieina kazingrao china ali hāngluiya, nachonwuili latlunhaolu, kala awui kahāng nganālu. Khiwuivang khala jiakha, nawui ara azā kachungkha mataisang ngasakmihaora. Nawui ara azā masānkharara ngasāra. Laga arui na naowaida lei. Naomayara akha pharāra, awui aming Ishmael hora. Khiwuivang khala jiakha nawui kachot kachāng ina theihaira. Varivarā, nawui kachot kachāng chi Varivarāna theimihaira. Hagarwui kachot theikhami hi Varivarā mangna. Akhavaipavala matheimimana, akharala matheimithura, chotlāk kahai atamna. Shanaobingna hānga, shanaobingwui chotmeithui kaji atam hi katharan khala jiakha nao khavai atam hilina ji. Nao khavai atam hi. Nao khavai atamli kaikhava khamor simaida saikhangai, mangkhangai hi mahāngrarmana ji. Chikathā atam laga nao vaihaokida pamphup piphup masi, nao leihaokida kapila, kapamla mathāda mapi mapampaithu, kajiya nao chi shoihaipaishina ji. Naowui vang protect sāli, ava hi chotlāk kahaiya, naowui vang care sāda khalei atam hi nao kapharā, nao khavai atamlina ji. Hikathā chotlāk kahai atam hili kasamvā kahaina. Hagar shongfali chotra, khanang haora, chot haora, vān haora kaji akharala maphaningungmimana, matheimimana. Nawui raonda, nawui ningchāng athishurda sālu chieina, apreivana akharawui order samphanghaoda, chakshilāk eina, sāshilāk eina sāhaokida a yamzat kahaina. Khipānakha awui vang phaningungkhami, chotkhami khipākha maleimana. Kha lamhāngli zatda khalei atamli, akharana maleikashi, raopāva chili leishikhami hi khipākhala jiakha Varivarā mangna. Kazingrao china kahāngna, Hagar, nawui kachot chi Varivarāna theimihaira kho. Na shimli latlunghaolu. Nachonwuili, nachonwui kahāng nganālu. Chieina Hagarna Varivarāli mashotmida hānga. Kajiya, Varivarāwui lukhamashan, Varivarāwui leishi, awui kachot theikhamiya Varivarā chili, o, ali khangazeka kazingrao chili ana hānga, nava katheiya Varivarāna, ili katheiya Varivarā chi nana. Ya, i hi Varivarāli iwui mik eina theihailala, theihailala, arui eina tangda i ringda leifula. Varivarā nawui lukhamashan hi hakmahālāka jong. I kathāli Varivarā nana lumashanmida leishimida, iwui kachot theikhamiya Varivarā, na hiya katheiya Varivarāna. Khipāna iwui kachot matheimila, na katheiya Varivarāna. Nawui kachot katheiya Varivarā leiya kaji hi Hagarwui story shi eina ithumli theingasak khangai eina hi kapi kasangna kaji chi ina Hi pākhuilaga kathei samphanglu. Mina nali chipatlāk eina sālapai, nali yuishihaida, nali nemtālāk eina, nali chakshilāk eina sālala, kazingramli khaleiya Varivara china, na kali leikhala kaji katheiya Varivara, ana nawui kachot kachāng theida lei. Kachungkhana ina chotda khanangda khalei khipākhanala matheimeida, da ithumna marakhali shimkhurli rot khamrai kharā atam tharan, iwuili kakazā kakhanang kharā tharan, ya, ili ya Varivarana lam maleishithuhaida, i chotna haira, iwui cross hi chotna haira da ithumna marakhali ya, ya Varivarana iwui eina tālāk eina leikahaida da phaningsāya. Kha hiwui lairik ina ithumli theingasaka kajiya, na kali leikhala kaji chi katheiya Varivarana. Saraiwui rao Hagar, awui amingla thei. Hagar, na kachiwui eina rāda kali vāki kaji khala? Na kali vāki kaji khala? Na kali vāki kaji khala? Hannahna complain masām, sorry, Hagarna complain masāmana. Ishāchonna shaohaida, hithāhaida, i yāmkazatna dala mahāngmana. Ya, ishāchonwui eina i yāmkazatna. Nashāchonwuili latunghaolu da ana hānga. Laga nashāchonwui kahāng nganālu jina. Hiwui hili kasak khaleiva, ali chakshilāk eina shaoda mapamrarla yāmkahai chili Varivarana latunglu kajina. Hili challenge, iwui mirinli hila challenge akhana da thei. Nali chakshilāk eina kasāva mi chili na hamsangrala kaji hi. Nawui yangkashili leishilu da Bible li hāngakha ithumva chi mashurarmana wo. Yangkashili athut thuikhangai, khuikhangai ithumwui ningli lei wo. Kha Hagar, Egyptwui shanao Hagarva hanunghaoda. Chosen people, Varivarana kapangkhui kahaiya mina chi Sarahna khi sādo? Ana nao darkar kasā atamli Hagar, ikharawui preiva̱na sāphalungra. Chieina iwui vang nao akha pharāphalungra da ana namphu eina akharli mihao. Nao vaikahai eina, yo, hiya i eina ngaraichāki jihaira, hiya kasāmhaora da kasāmhao. Varivarali katheiya mi akhawui otsaklā hi atam akhali yangkhava, khareli ya, Sarah hi acham phālāka. Hagar hina chakashina phaning kasāna wo. Sarahli Hagarna mathākhameila kachungkha leilui wo. Hiwui yangkha, nashāchon, nali chakshilāk eina kasāpāva chili hamsangluilu. Awuili zanglaga awui kahāng nganālu. Kachungkha seihā sāda leira. Laga ana khi tui hānglaga ungzangkhala matheithura. Ana latunghaoda Varivarawui kahāng nganāda. Varivarawui kahāng nganāda a hanunghaoda. Ithum Varivarawui kahāng nganāda nawui yangkashili leishilu kaji chi ithum leishishapda leila? Kasaka otna ali kahāng khanganā tamkhui khavai Varivarana Hagarli nashāchonli unglu. Chi maningakha na chothaora. Chotlala khānglu. Nawui eina kahak kayur shokngasakra da Varivarana hāngkahai chi ana phaningunglaga Varivarawui kahāng nganāda hanungkahaina. Chieina ana shimli hanunglaga Ishmaelli ungpharāhaowa. Ishmaelli ungpharākahai eina zingkum 13 ringphālāk eina ngasopamkahaina. Ringphālāk eina pamkahaina. Chiwui khudam kali ithumna theikhala jiakha, ithumna Genesis 17 hi ithumna yangakha, Abrahamli Varivarawui wui tuina rāhāngda. Sarai hili, sara maholuimara kho, anao pharāra. Naomayara akha pharāra, nao chiwui aming Isaac hora da hāngkahaida. Ya, ila zingkum shākha kāhaira. Ipreivala 90 kāhaira. Yo, nana Ishmael khami hi, hila saphaira sai. Hila mihaira, kajiwui tui hi kali samphangkhala jiakha, 17 to 18 li hithāda hāngda. Kala Abrahamna Vareli hānga, O Ishmaelna nawui mangāli okthuichingranu. Ishmael hi nawui mangāli okthuichingranu da ana Varivarali hāngda. China kachitheiya athum khokkha yangkasāda mashitri leishiri eina athum zingkum 13 hi ngasopamhaira sāya kaji hili ithumna kathei samphanga. Chiwui thili problem akha rāluihaira. Khi problem do? Varivarana ngashitmikahai atam chi ungshungda Sarah nao pharāhaira Abrahamli. Abrahamwui naomayara Isaacli pharāhaira. Isaac pharāda ralmamanlaga zattheikahai eina Isaacna nu reithang chi, Abrahamna chatkān kahak akha sāi chi. Isaacwui vang kahaka chatkān sāmi chi. Chatkān sā chili Ishmael eina Isaac khangareo, ngareo nganaoda khalei chi Sarahna thei chi. Chi thei chieina ana khi hāng do? Verse 9, 10 chi yangakha theisamphangra 21 wui. Kha Egyptwui shanao Hagarna kapharā Abrahamwui naomayara eina anaomayara Isaac ngareo khanganao chi Sarahna thei. Anina khangareo chi Sarahna theihaowa. Chieina ana Abrahamli hānga, raopāva eina anaomayarali kasamhaolu. Genesis 16 li ana naovang khikha sā chi malaikahaina. Raopāva eina anaomayarali kasamhaolu, kajiа raowui naona iwui nao Isaacli shimlui makhuirumpaimara. Aruiya jealous akha rāluihaira. Isaacliya Ishmaelna khararla sāhaokida, ali 13 years ralkahaina. Chieina, aramma, hithāhaiakha, shimlui hi ngayarkha, Ishmaella samphanghaora, kachiwui ningai eina, chila mamingaithukada. Chi mamingaithukada, aruiya Sarahna akhararli complain sāna. Raopāva eina raopāwui nao hi kasamhaolu. Ishiwui shimlui hi makhuirumpaimara da hāng. Chieina verse 14 li ithumna pākha, chieina Abrahamna ngathor thakva ngakarthuida khamui eina tara sāhuiham khatkha Hagarwui yartuili parmi, kala nao chieina ngasoda chithothaowa. Kala ana zatda Beershebawui lamhāngli nganingzata. Apreivana complain sāhaokada Abraham ngathor thak ngakarthuilaga khamui teokha eina tara sāhuihamli sanglaga Hagarwui yartuili parmihailaga kasamhaowa. Chithothaowa kajina. Kasamna. Chieina ana shongfali Beershebawui lamhāng chili zatkhavai matheimada, Hagar zatkhavai matheimada nganingzatda lei chi. Zatkhavai gyan matāmada. Khiwuivang? Ana zatki kaji journey. Ana zatki kaji journey. Marubhumili. Chingam kasāli shithuiwui ramli ana zatki kaji. Ana phungkazat kashak kazā tara chi, chi compare sālaga, lamhāngli kali achunra, khi sāra hi kānhai kaji wukkhanang akha. Kakhaneli, ngalānao akha sāda, agahara mazangla nao thānkazak chi, ramli khi mai eina i ungsamphangra. Ramwui mibingna kathāda ali ngazekra. Agahara mazangla ngalānao akhana nao thānkazat chi, thānkaung chi. Chiwui wukkhanangla kapai maningda. Ngalānao akha sāda agahara mazangla shimli nao phungungsi chiakha ringphālala, shanao akhawui vangla wukkhanangmeikap kaji tanja akha diya. Akhana, agaharana horkahai. Agahara mazangla shim khaung chi mina khamathā tui mamatuimara. Hiwui kuikasā, hiwui wukkhanangna zatkhavai matheila, zatung zatvāsā leisai chi. Chi atamli, sāhuihamwui tara chila kānhaowa chi. Phungkazat tara chila kānhao, khamuila kānhaida aruiya naomayara china, ava rāzanghaira, thaihaira, chothaira, ili kha michālu, mimanglu chi atamli. Michā mimang khavai maleimada, ava chi wukkhanangna, naona thiki kaji phaninglaga mayangrarmada, ana khanulaga pamma chi. Mayangrarmada, naowui kachot chi mayangrarmada. Iya lamhāngli, iwui nao hi shimānhaora chong, nao hi thihaora chong, makanrarmara kajiwui wukkhanangna naona chapda khalei chi mayangrarmada, teokha tāmeilaga a chi chapamda lei chi. Avawui kachot chi naowui vang. Chieina avana awui kachot chi hailāklaga naowui vang chapamda khaleina. Iya inao makanrarmara. Avala thaihao, chothao, chinghamli, shiwui ramli zatli. Chotlāk kahaina, chotlāklala, naowui vang phaninglaga avana chapamma chi. Iya nao hi thihaolali chong, i nao kathi i matheirarmara, matheingaimako, iya da a teokha tāmeilaga a chapamma chi. Chi atamli naona panglāk eina chapshokrasai chi. Verse 17 li, kala Varena nao chiwui khon sai, kala Varewui kazingraona atungshong eina vaotāda Hagarli hānga, khina nali khanang ngasakhaokhala Hagar? Mangacheealu, kaja naona leida khalei pam chiwui eina awui kachap khon Varena sāmihaira. Hagar, mangacheealu, makhanangluilu, Varivarana nawui naowui kachap khon sāmihaira. Sorry. Khipāna awui kachot khon chi khipāna sā? Varivaramangna sāya. Athang ishiwui scripture reader na mathālāk eina pāmihaira. Nu mangda khaleiya nao chili avana malaisaprala kaji chi. Ava china nao chi thikida khalei chi yanglaga, awui kachotpa chi hailāklaga, nao vang chapamma kaji chi. Avana naoli leishi, leikashili langmeida, Varivarana nali leishiya kaji chi kachitheina bo. Leikashiya church member saikorali Varivarawui tuina kahāng khi do? Nali mina aman makhaleiya mina, nava property kathāna. Hakarliya mikumo eina masinna, property thāda. Sarāwui rao sākhavai khami. Laga sarā eina akhararli, chona iwui vang nao pharākhavai Hakarli khuilu. O, aruiya nao pharāhaira, ila Isaac leihaira, aruiya a darkar masāthura da hershokkahai. Hagarli kasam shokkahaina. Kha Varivaranava Hagarli herkahai masāmana. Avana naoli leikashi chili langmeida Varivarana nali leishi kajina. Varivarawui leikashi katang mavaimana, boundary maleimana, ngacheikahai maleimana. Ithumna Romans 5:8 chi yangakha Varivarawui leikashi chili ithumli mathālāk eina hāngmiya. Romans 5 verse 8 li. Manaka chi pāyangsa. Kha Varena ithumli kayākha leishikhala kaji hina, kajiya ithumna morei phungda leilakha, Khristana ithumwui vang thimi. Ithumna kaphā ot sāda leilakha Khristana thikhami maningna bo. Na kaphā ot sāhaoda Khristana nali leikashi maningna bo. Nana ali against sāda leilakha Khristana ithumli leikashina bo. Varivarawui leikashi hi katang mavaimana. Khangazanna, mina aman maleimana. Nava sei kathāna, nava lan kathāna da mina herkhangai atamli hershoklala, Varivarava ithumli mahorhaimana. Awui leikashi chi chichingna. Varivarana ishi, arui ithumli Hagarwui mirin eina, mirinwui story eina ithumli Varivarana theingasakkhangaiya, rao sāda khaleiya, mina horkahaiya mi chili, mina da mishanli makazanga, Hagarli leikashiya Varivara chi nathumli leishi kajina. Ithumna Luke 2 li yangakha, mina kachibingna kachichāwui ramli unglaga mishanwui vang, census vang unga. Yaoli tonmeida treat kasā, seili tonmeida treat kasā yaokahomabing lamhāngli pamsāya, yaohomla pamsāya da ithum khararchan sāchinga. Mibingnava aman makhaleiya, yaoli aman paikhameiya mibingna da, mina kachibinga census vāsārhaira. Mishanli makazanga, khangazannabing chili yaohomkhavai, athumwui yao chi mashimānkhavai homkhavai yaohom ngasakda khaleina. Kha Varivaranava awui aman kasaka naongarā chili theiya. Rimeithuida ringphālāk kahai pao chi athumli vāhānga kaji ithumna Christmas li ithumna sāchinga. Hina ithumli Varivarana kayākha leishikhala kaji chi. Chieina mathang chi ithumna pāda kathei samphangra. Garthuilu, nanaomayara chi khangkhuida vamkhuimilu. Nanaomayara chi chothaira. Ra kachang kathaina thikida kongluida khalei chi vamkhuimilu. Mangacheelu arui. Khikhala chila ina nali, ina ali kahaka yur akha ngasāngasakra. Chiwui thili Varena awui mik rakngasaka kala ana rakhong akha thei. Ana sāhuikhong chili tara chipemkhuida naoli shimānna. Ithumna mathang chi pāda akha Varivarana awui kahaka provision akha sāmi, haimi. Rachangda thaida khalei chi, katho kachir samphangkhavai, rakhong chi theingasaka. Kala ali rao masāluimara, rao kasā chotkahai chi, aruiya mangchiluilu, masāluimara, nawui naomayara kakayur ngasāngasakra. Ithumna khikhali yangakha, chapter 25 chili yangakha, wungnao 12wui avāva sāhaoda, Ishmael hi. Raopamwui eina, lamhāngli thiki kajiwui eina Varivarana kanmilaga, kahak kayur akha sāngasakhaowa. Chieina, Proho Jishu Khristana ithumli khi hāng, Matthew chapter 10 verse 29, 31 li. Konghili praman sāya. Konghi khanili paisa akha eina malomla? Konghi khanili paisa akha eina malomla? Chiyākha aman kapai chi, Varivarawui kaphaning mazangla matātungmana. Kha nathumliya, nathumwui sam, kuisam eina Varivarana sānda khaleina. Konghili nathumna aman sakmeiya. Varivarawui aman kasak chi na ina. Mina nali chipet haisāpaiya. Kha Varivarawui vang eina aman saklāk kahai mina. Chieina ithum ning mateosa, Hagarli kankhamiya Varivara, lamhāngli thikida khaleiya Ishmaelli wungnao 12wui avāva sākhangasaka Varivara china aruila ringda lei. Na ilila khāngthot kashapa, ngachonmi kashapa Varivara chi leiya. Laga Hagarwui khararchan eina ithumva Vareshina da ringlaga mili pheokhamiya maleima. Kha Hagar kahopavana, achonvana chakshilāk eina sālala, Varivarana ali latungda nachonwui kahāng nganālu kaji atamli a latungda achonvawui kahāng nganāda, achā achonvali otram khangatha chi ithumli hina phaningungngasaka kajiya. Humble kasā darkar sāya. Humble la sālu, kha nawui kachot Varivarana thei. Nalila atam kazāli Varivarana khāngkāmira. Chieina ithum ning mateosa, khikhana kahāng akha leiya. Psalmist, arui Psalm number 8 li kahāng chi, Varivarali ana kahāng chi, Varivara, nawui kazing, nawui themsak, nana kachāng shira, yākha tāda haikahai hi theilaga, mikumo ithumli nana hiyākha sakda kaphaning hi khi do? Nana sākahai katonga hiwui akhava sākhangasaka Varivara, nawui ming teokahakmali da kahāng chi. Varivarawui aman kasaka naongarāna ithum hi. Chieina Varivarana sākahai, arui okathuili Varivarana sākahai, kala kazingramli ithumwui vang Varivarana ngarānda khalei hi, ana semkahaiya otbingwui vang maningmana. Ithumwui vang aruila ngarānmida khalei. Thākha na aman kasaka Varivarawui naongarāna. Mina nali chipatlala ning mateokahai, ning teokahai maleimana. Ithumli leikashiya Varivara, ithumli theikhamiya Varivara leiya. Chieina ithum ning mateosa, ithum Hagar thāda, kahāng nganāda, Varivarawui ningyāng khaung chili okthuikhavai ithum sāsa kaji hi hānglaga eina tanghaoka. Nathum saikorali Varivarawui sokhami tāshungmiranu.